Nyob tib tug ntsoos li ntsoos cuag nas hla tshuaj xwb. Ua, lub tej qhov quav xav khawb. Pais dam ntsuag na, tsis muaj tsis noj mus dam ntsuag na. Tab muaj ntsuag thiab. Hnub no kuv pais cog hluas nkauj si los. Nrog tus Swm teb hlais lawv cov qhab las tod. Tsis muaj thiab, neeg los lov thiab ces tsis muaj thiab, kuv los tau peb tug tab sis yeej kuv yog ob tug peb tug ces tsis tau noj no ces kuv muab pov tseg. Ntuj los nag zog kom muaj ntsuag zog. Yog txog qhov twg los neeg xawb xawb tsis muaj ntsuag li, yog tau ob tug es los tsis tau noj kuv muab pov tseg. Es koj yawm txiv qaug puas tau koj dej nram teb, ho tsis qaug koj ev los koj pom koj ev kawm quav los xwb na. Tsis qaug puas tau, kuv xav tias dej nyiag los thiab ces txawm los ntsib neeg ces neeg pom ces txaj muag no kuv muab hliv pov tseg, kuv tab ev los, kuv noj noj pov khawv kuv noj tsis tas kuv muab hliv pov tseg. Xav tias koj ev los ces koj yuav ev los rau peb noj tom tsev no na. Kuv xav tias yuav ev thiab no tab sis txaj txaj muag, yus neeg tuaj ua zog thiab ces ho de lawv tej neeg kawm tsis qaum no ces yog lawv tej pom ces txaj muag no es kuv muab hliv pov tseg. Peb lub nrov ntsuag pom lawv cov txiv qaum siav siav, xav tias lawv tsis noj cas lawv tsis de no kuv txawm de, muab peb lub no de tsis nco qab ces de tau ntev zog, tau ib pheej kawm ces Ntsais thiab uas kwv yus nkawd ho tuaj pom ces Ntsais ho tias yog Ntsais lawv li no, ces Ntsais tuaj pom ces kuv txaj muag ces kuv ev los pem toj no ces kuv muab hliv pov tseg. Peb tus kha las no mas tau ua xim ua dab tsi mas ua xim sav li ces peb ho txaj muag rau cov neeg nyob hauv zos no. Peb tsis tau lub npe tias xav tuaj hlais yas ntawd ua tub sab no thiab. Kuv tseem xav li ntawd kuv twb muab hliv pov tseg tab sis mas li cas los Ntsais nkawd twb tuaj pom ces txaj muag dhau, xyov ua cas. Yog paub txaj muag ces zaum txhob nyiag lawm mas. Ces yuav tau txhob ua tub sab, yuav tau noj los noj lub quav nrad tas ces los thiaj li. Ces yuav tau, yog nqhis mas yuav tau thov tus tswv mam noj lub quav xwb, nej txhob mus nyiag, nyiag no txaj muag dhau. Yog lawv tsis pom thiab, lawv pom li npaj no ces txaj muag dhau, tseem hlais lawv cov yas thiab nyiag lawv cov txiv qaum thiab. Txaj muag dhau. Mus ntej mus ua tshais noj. Ua tshais plab kawg li. Hnub no nyob xwb ces tag kis no twb pais rau qhov plas tas ces ntxhais ib txoj teb, cas kuv coj ntxhais nyob ces pais nyob ntxhais nyob ib txoj. Koj tuaj los yus? Tuaj ces zaum no. Ua tsaug na. Koj tuaj na, koj tuaj nrog kuv hais lus los yog koj tuaj dab tsi os? Tuaj nrog koj nyob tham pem ua si xwb. Los cas koj mus ntev luaj koj mam tuaj, koj rov mus qhov twg na? Kuv hauj lwm ntau kuv thiaj tsis khoom tuaj xwb. Los li ntawd zoo kawg mas. Tsam ntshe ib ntus no koj muaj hauj lwm koj thiaj tsis tuaj los. Tsis, ntu no hauj lwm ntau thiaj tsis tau khoom tuaj saib koj xwb. Nyob li cas? Kuv nyob li qub xwb. Ntu no koj nyob tsev no? Nyob tsev seb puas pom koj tuaj nrhiav kuv ne. Koj peb tuaj no nrog kuv hais lus no, koj puas nyiam kuv tiag thiab koj puas tau muaj hluas nkauj na? Yog tias muaj hluas nkauj no ces txhob tuaj dag dag tsam ces peb ho mob mob siab. Kuv tsis tau muaj li os. Kuv nyiam koj ib leeg xwb kuv thiaj tuaj nrog koj nyob. Los xav kom muaj tiag koj hais xwb mas. Yog koj nyiam kuv tiag no, tos hli xiab no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob koj puas kam na? Es wb nyuam qhuav sib paub xwb ces wb sib paub kom wb nyuag ntev zog tso. Li ntawd los laib mas. Ua cas koj tsis tau kam yuav kuv, tsis yog koj muaj hluas nraug tshiab los? Kuv tsis tau muaj tiam sis twb yog wb nyuam qhuav sib paub xwb, koj txawm sim tias koj yuav kuv li cas na, tos wb sib paub kom ntev zog tso. Ua ntawd laib koj mas yog koj hais li ntawd na. Kuv twb nyiam koj ces kuv yeej txaus siab tos koj txhua lub sij hawm. Li ntawd mas yog tias muaj siab tiag no los ua siab ntev tos kom wb nyuag sib paub ntev zog tso. Paj Ntsais twb nyob no ntev ces hnub yog koj nyob xwb ces koj puas kam ces wb mus ua si ib pliag wb mam los yom? Los li ntawd es yuav mus ua si qhov twg mas? Wb pais ncig ua si puag tim tej toj roob tid mas. Ua ntawd mas. Xav nag hmo los nram teb los saib koj cov yas tam sim tau ntau ntau xwb, peb twb nyuam qhuav muag tuaj tam sim cov yas sis tau ib nta ib nta na, yog ua cas koj cov zoo muaj txab dua kuv cov na? Koj tsis paub los? Kuv tsis paub li. Ua neeb kho na. Ntoo yas, paub ua neeb kho ntoo yas na. Twb mus yuav ib niag npua na, tab laj nrad, coj los ua neeb kho, kuv cov yas thiaj muaj txab ne. Ua tau paub dua li thiab yog. Seb ua cas tiag kuj qhia zoo kuv thiab, kuv thiaj paub kom wb ob leeg thiaj laib txab yas ntau ib yam. Laib kawg mas, yog koj xav kom tau txab ntau li kuv ces yuav niag npua los ua neeb kho thiab, cov npua 5 tau los kuj zoo, ho cov 10 tau los haj yam zoo ntau haj yam muaj txab xwb. Yuav mas ib tug no 50 phav xwb. Kuv yuav mas pheej yig os. Ua, kuv thiaj tsis tau pom dua ib tug npua 50 txhiab ne. Koj tsis tau pom dua, tab sis mas nram tab laj yeej muaj ho, lawv yeej muag cov npua 5 tau 50 phav no ho. Kuv tsis tau yuav dua cov ib tug 50 phav ntshe lub hab koj yog kuv lub fas muag npua ko ntshe kuv tsis tau pom ntshe, koj mam mus yuav los ua neeb kho kuv cov ntoo thiab los. Koj tham zoo muaj siab kawg ces muab 50 phav rau koj. koj mus yuav los yeej tsis lig zog no thiab. Tham no ces koj mus qhia wb ua neeb. Mus yuav los mas laib xwb li. Cov npua no mas yog ib co npua tsis muaj tes taw os, tib tug du lug khwj vam xwb os. Mas cov no mas ua neeb kho ntoo thiaj muaj txab os. Cov muaj tes taw li uas koj pom koj xib kheev paub mas cov ntawd ua kho ntoo ya tsis muaj txab li, zoo li qub xwb. Li ntawd mas, koj paub ces koj ho pab kuv thiab mas. Pab yuav rau koj. Pab tsuag los lawm. Npaj no mas ob tug npua no kho mas ib riag tib pub nkaus tais ntag ob tug npua no. Muaj txab xwb li. Ub, koj twb los los? Los. Ub, es twb koj mus yuav npua, koj yuav lub niag zoo ko hab lawm. Npua ces txawm yog ob lub no ntag mog, cov npua kuv hais tsis muaj tes taw es tib tug du lug kheej lam na. Ub, tas ntsia koj tias npua no ces yog npua tiag no. Tus npua ntsuab no mas yog cov npua tsib taus, kuv hais koj, lawv thiaj sau tus lej tsib no, ces yog npua tsib taus. Tus npua daj no mas, npua daj no mas yog npua 10 taus, ces lawv thiaj sau tus lej 10 no, ces 10 taus. Kuv hais tias npua no ces cov no tshuaj xwb. Tshuaj thiab. Yuav cov tshuaj no coj mus pleev xwb, tsis yog ua neeb os. Cov no coj mus pleev xwb ces los txab heev. Yog kuv tsis hais tias ua neeb kho, yuav npua ua neeb kho no ces luag tej yuav hnov, lawv yuav tsis pub yus pleev tshuaj na, ces kuv yuav tsum hais li ntawd kom txawm muaj neeg nyob qhov twg hnov yus tham los lawv thiaj li tsis paub, ces tus tswv thiaj tsis muab yus hlais. Nyiag xwb hos. No yus pleev tus tswv paub tus tswv tseem muab yus no thiab los? Lawv txwv lawv cov ntoo lawv hlub hlub lawv tsis pub pleev tshuaj, ces yus nyiag xwb. Muab khaws zoo cia, muab neeg pom. Ntawd mas. Taub no kuv yuav rau, taub no, taub no koj taub. Nyias khaws nyias taub na, nyias hav xam nyias os. Lwm hnub yog lawv pom lawv tag li, tus twg mam lav lawm. Zoo. Tso puag tim ces kaum tsev tim no thiaj li, thiaj tsis pom. Ces yus txom nyem luaj ne, txom nyem dhau lawv tej saib tsis taus yus li. Ua dag ua zog los cas zoo nkaus khaws tsis tau nyiaj li thiab. Xyov ua cas yus lub neej no txom nyem dhau. Laus tas li yus no lawm, zog los yeej tsuag tas thiab. Yus tuam dhau thiab, tsis muaj tswv yim khwv nyiaj li, txhua lub zog ntawd xwb los yus laus zog lawm, khwv ua tsis tau thiab xyov ua cas. Ua cas thiab npawg Tawj, cas nyob tib tug ntsoos li ntsoos cuag Nas hla tshuaj xwb. Npawg, zoo nkaus yus muab xav yus lub neej txom nyem dhau lawm, ua li cas li? Txhob xav ntau yam mas, kuv twb txom nyem ib yam koj thiab mas. Wb lam sib pub nyob ua ke thiaj li os. Koj nyuaj siab koj khiav mus tsev tshuav kuv ne. Kuv mas yeej tsis khiav, thaum twg koj khiav mas kuv thiaj khiav. Khiav mus tsev los yeej tsis muaj nyiaj, yeej tsis muaj dab tsi ua li, yeej mus nyob teb xwb. Ces nyob ua zog hlais ntoo no tseem qheev zog. Tab sis cas zoo nkaus hlais ntoo tso peb txuj no cas zoo nkaus khaws tsis tau nyiaj li thiab. Xyov ua cas tiag npawg, nyuaj siab kawg li. Nyuaj siab, kuv saib zoo li wb tuaj los yas no twb ib nyuag tau nyiaj zog yav tag los, peb mus ua zog ntawd, twb mus ua zog txhij txhua lawm, twb haj yam tsis tau nyiaj li peb hlais yas no. Nyuaj siab thiab, ho txom nyem ces muab hais mas, kuv lub neej yav tag los mas yog muab piav mas ntshe ntev thiab, kuv lub neej tag los mas tseem txom nyem tshaj koj niaj hnub no. Thaum ub mas mus ua zog ua liaj ua teb lauj, pem tej no pov khawv tag, ua liaj ua teb ces tsuas ua hnub no txaus noj tag kis xwb ces thiaj xav tias mus ua zog rau nram Vees Cas seb puas muaj nyiaj hli ib nyuag siab zog no. Mus ua zog nram Vees Cas los mus ua mab kuas ua txhij txhua kiag lauj, mus nyob nram Vees Cas los es mus ua luag tej tub zov qhov rooj zov luag tej tsev los kuv yeej mus txhij mus txhua lawm. Ua ua ces kuv tseem muaj kas mus ua zog khawb qhov quav huv tib si na. Kuv twb txom nyem npaum no thiab. Koj hais tias khawb qhov quav no, luag tej qhov quav yus niam xav khawb os. Yus lub thaum khaus yus twb tsis xav khawb ne, yus lub khaus yus niam xav mus zaum zov es luag khaus es yus lub qhov quav khaus es yus niam khawb thiab os. Npawg, koj tsis nkag siab os. Khawb qhov quav mas tsis yog khawb tib neeg lub qhov quav, khawb lub qhov quav peb lus Hmoob mas peb hu tias lub qhov rau quav no, tab sis mas lus Nplog mas lawv hu tias lub hoob nab no na. Ces mus zog khawb lub ntawd xwb. Khawb lub ntawd xwb. Xav ntshe koj tias mus zog khawb tej qhov quav no ntshe lawv khaus qhov quav yus khawb no. Koj mas lawv tej qhov quav lawv tsis kam yus khawb li. Yog koj mas, yog khawb lawv lub qhov lawv tso quav rau hauv no mas khawb los yeej khawb laib, yog mus zov lawv lub qhov quav khaus yus khawb mas hu khawb tsis laib. Kuv xav ntshe koj hais khawb lawv tej qhov quav khaus khawb no hais. Tsis yog. Koj kuj mus ua dag ua zog npaum ntawd dhau los thiab yog. Kuv mas yav tag los mas txom nyem, txom nyem kawg qhov tias muaj tej zaum ces xam maj ua muab qos los hau noj txog li ib ob hnub mas thiaj nyuam qhuav rov qab nrhiav laib mov los noj xwb hos npawg hos. Txhob tu tu siab thiab. Twb tsis yog yus ib leeg txom nyem, cov txom nyem li wb tseem muaj coob thiab. Mas kuv yeej xav tias ua lub ntiaj teb no yus ntsia tus twg los zoo nkaus luag yeej muaj xwb, cas yus tib leeg thiaj txom nyem xwb no. Koj txhob xav li ko mas, koj sim xav tias luag tej ntiav zog wb mus ua zog twb tsis yog wb ob leeg, twb muaj coob coob thiab. Txhob xav ntau ntau thiab. Ua li koj hais, yuav tau muab ntsia luag thiab luag, ua li koj hais yog luag muaj, luag tsis ua zog thiab, twb puas pom tej lub ua zog thiab tej zaum yeej muaj tus txom nyem ib yam yus thiab, koj hais thiab yom. Yeej muaj tus muaj, yeej muaj tus txom nyem ib yam yus thiab. Yog xav rau cov muaj mas yus yeej, ua yam koj hais yeej tsis xav ua neeg nyob os, tab sis mas xav rau qhov tias kuj tseem muaj ib co txom nyem ib yam yus thiab. Yus mus ua dag ua zog los tseem muaj cov nrog yus mus ua dag ua zog thiab no thiab ces peb lam sib ua nyob. Yog yus nyuaj siab na muaj tus nrog yus tham li ko mas zoo nkaus yus tsis tshua nco qab nyuaj siab. Li ntawd, peb pw ib txhia thiab sawv lawm ntxov mus hlais pha las. Teb chaws no zoo nkauj kawg nkaus thiab yom. Yog mas, cas koj coj kuv tuaj ua si teb chaws zoo nkauj no na? Tus neeg zoo nkauj ces tsis tau phim qhov chaw zoo nkauj thiab. Los li ntawd ua tsaug pab qhuas. Wb zaum ntawm no yom. Tej pob tsuas nim no zoo nkauj kawg li yom. Zoo nkauj kawg mas. Paj Ntsa, wb twb sib tham los tau ib ntus no lawm, wb twb sib sim lawm, kuv twb xav tias kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob no tab sis mas koj hais tias kom wb cia ib ntus tso mam sib yuav no tsam ntsis, kuv ntshai tsam ntsis koj niam thiab koj txiv tsis kam sib yuav ces kuv rov qab tuaj pom teb chaws tau ces xyov kuv yuav cas nco koj. Los li ntawd, tej ko ces txhob muab xav ntau ntau, tej zaum yeej tsis muaj li ko li os. Tej zaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis txwv thiab. Tau kuv hais li los kuv lub neej txom txom nyem, niaj hnub ua dag ua zog xwb, kuv ntshai tsam ntsis koj mus pom kuv lub neej tiag tiag lawm ces koj ho tsis xav nrog kuv nyob, koj ho rov qab los thiab koj ho khiav kuv xwb os. Los tej ko ces koj txhob ntshai os, yog tias koj hlub kuv xwb ces kuv mam li los nrog koj nyob, kuv mam li mus rau rau siab nrog koj khwv mas ces wb mam li khwv coj mus yog wb lub neej. Ua li mas kuv twb xav li ntawd kuv thiaj li xav tias kuv yuav yuav koj no. Los li ntawd wb nyuam qhuav sib paub xwb, cia ntiv zog tso, yog koj hlub kuv tiag ces hlub kuv mam li mus nrog koj nyob. Ua li mas, twb xav li ntawd kuv thiaj xav tias kuv yuav yuav koj no. Los li ntawd yog koj hlub kuv tiag ces kuv yeej mus nrog koj nyob.